Luar biasa, panontoran. Mauliate ma hupasahat hami tu sektor 5. Mangudut ma muse tu sektor 6. Baen panongtong na iba ruas ni hurianta sian sektor 6. Na manjalo annon amang sintua Harianja dohot ala inang boru Nainggolan. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita, di parpunguanta di bagasan sadari on, uli jala denggan ditumpahi Tuhanta na martua Debata. Amang, inang, BPH ni huria nami dohot panitia pembangunan ni hurianta. Dison hami ro, ruas ni hurianta sian sektor 6. Mamboan parbue ni tangan nami, dalan nami mangurupi hurianta, di na laho pauliulihon hurianta on. Molo tung so sadia pe amang inang na hupatupa hami. Sai ditumpak Amanta na martua Debata ma ulaonta di bagasan sadari on, jala dipatuk hita na laho pauliulihon hurianta. On pe pande nami. Dison hami ruas ni hurianta na ro sian sektor 6, naeng pasahathon silua ni tangan nami tu dongan-dongan ni huria. Bahen damang ma jo gondang somba-somba i asa husomba hami na liat na lolo. Gondang somba. Naeng mangaliat ma hami amang, hami ruas ni hurianta sian sektor 6. Amang ma jo gondang liat-liat i. Asa huliathon hami parbue ni tangan nami on pasahathon ma tu BPH ni hurianta. Na manjalo amang sintua Harianja, inang boru Nainggolan. Nunga sae be hupasahat hami.